Ӕртын фыццӕгӕм декабрӕй фарӕстӕм январмӕ мидхъуыддӕгты министрады хисконд радхӕссӕн мадзӕлттӕ фӕфылдӕр кӕндзӕн. Республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинадӕн дзуапп дӕтдзысты 4000 барадхъахъхъӕнӕгӕй фылдӕр. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы гварди ӕмӕ адӕмон дружинӕты бархионтӕ. Уый тыххӕй ныхас кодтой терроризмы ныхмӕ къамис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны оперативон штабы иумӕйаг ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕмбырды куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Ног азы бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ ацӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы. Архайдзысты дзы куыд хистӕр, афтӕ кӕстӕр кары адӕймӕгтӕ. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацӕудзысты республикӕйы районты дӕр. Битарты Вячеслав бахӕс кодта барадхъахъхъӕнӕн органтӕн ӕмӕ муниципалон скондты сӕргълӕуджытӕн уӕлдай фылдӕр ӕргом аздахын адӕмы ӕдасдзинады фарстатӕм, цӕмӕй бӕрӕгбоныл куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕмбӕлой. Ӕмбырды куыд радзырдтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ӕдасдзинады уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Профилон уагдӕтты кусджытӕ ӕнӕрынцайгӕ ӕмархайд кӕнынц.